Mi ara nettwali ayen i xedmen ussan-agi, d les joueurs yellan ttaɣen-iten s imelyaṛen. D les joueurs yellan ttaɣen-iten s imelyaṛen. وهم من الكفرة الفجرة. Sɛan idrimen d awezzeɛ kan, d aṭegger kan. Championnat Arabie Saoudite, salaire des joueurs. Transfert 2023. Jordan Henderson pour 39 millions par an. Alex Telles pour 8 millions par an. Ruben Neves pour 14 millions par an. Fabinho pour 15 millions par an. Sergej Milinkovic-Savic pour 20 millions par an. Cristiano Ronaldo pour 200 millions par an. Neymar pour 100 millions par an. Iwacu? Bac ad yaɣ lkafir-agi, lfajir-agi, ad d-yas ad ilɛeb ɣur-sen, ad d-issers iṭarren-is بلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wayen ara, d ayen ara k-ittɣiḍen, d ayen ara k-iqerḥen, أنه أحد اللاعبين الكفرة الفجرة, ur d-ḍekkreɣ ara isem-is, balak tessnem-t merra, bac ur ssenǧaseɣ ara amkan-agi, yella ṭahir, ikcem-asen s la croix. Welcome, Saudi Arabia. Anda i d-ikcem بلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم, ittḥedda-ten akken ma llan. Jamais ikcem s la croix i tmura, jamais ikcem s la croix. Ikcem ɛadi. Mi yeɛlem d tamurt n yimselmen, ikcem-asen s la croix. Ittḥedda-ten deg tmurt n yimselmen, deg tmurt n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as. Ma steqblen-t-id s lhadaya, كذا وكذا. بالله عليكم. Deg tmurt n yimselmen, iṭra ɣur-sen ussan-agi حفل، حفل فاسق بما فيه من الفسوق والمجون. أحد المغنيات الكافرة الفاجرة, yellan n Ustrali waqila, akken ur cfiɣ ara, tusa-d tɣenna ɣur-sen din akken d taɛeryant. U cceɛb n Saɛudiya akken ttferrijen, ttɣennin, ceṭṭḥen s lxalat-nsen, s irgazen-nsen, akken d taɛeryant. في بلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Zid ayen i tthedder d imeslayen, tettḥedda Nnbi, tettḥedda Ṛebbi. Tettḥedda Ṛebbi. تتحدى الله عز وجل في كلماته، في كلماتها. بالله عليكم. في بلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم, iṭra-d leɛjeb-agi merra. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم, i d-yenna: فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى أن تبسط عليكم الدنيا. Akken i tettwalim tura Sɛudiya, teqqel mreffeh. Teqqel mreffeh, tesɛa idrimen. Walakin rrafahiya-ines tegger-it deg lfujur, deg lfusuq, deg lmujun. Mi ara nettwali tura d acu i iḍerrun deg Sɛudiya, wallahi, ur yettru idammen. Win i yesɛan مثقال ذرة، مثقال ذرة من إيمان, ad iḥerrek wul-is. Win i yesɛan مثقال ذرة من إيمان, ma yella ur iḥerrek ara wul-is, ma yella ur k-ittɣiḍ ara ayen i iḍerrun tura akkayi, mačči nehder ara ɣef Sɛudiya. ليس لأنها سعودية، وإنما لأنها بلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ayen i iḍerrun tura ay aytma deg Sɛudiya, iḍerru deg tmura merra n Yiɛraben. Iḍerru merra deg tmura imselmen. Balak iḍerru ɣur-neɣ deg Lezzayer, iḍerru deg Tunes, iḍerru deg Lmerruk, iḍerru deg tmura n yimselmen merra. Akken yebɣu yili lḥal d lmunker. Walakin mi ara tessawḍeḍ ar tmurt n Nnbi, بلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم, wa tettwaliḍ deg lmunker am wayi, ur k-iqerreḥ ara wul-ik. فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى أن تبسط عليكم الدنيا. فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتكم.